Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wabil khusus segenap majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Banyuajuh sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi, segenap pengurus Madrasah Aliyah Miftahul Ulum Banyuajuh, wabil khusus Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustadz Muhammad Sukardi, S.Ag., selaku kepala madrasah èpon, sareng sadhâjâ jajaran staf, sareng para asatidz sè hadir è pagi menjelang siang ka'dinto, tor sadhâjâ alè'-alè' santrè sè jhughânan bâdhân kaulâ cinta sayangi. Alhamdulillahirabbil alamin, ngèrèng bâdhân kaulâ sadhâjâ areng-sareng mojhi sokkor dâ' hadarat èpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna alhamdulillah, sampè' sa'at mangkèn ka'dinto bâdhân kaulâ sareng Ghustè Allah ghi' èkarsanè, ètakdir kalabân saè, èparèngè kasèhatan sè saè sareng Ghustè Allah, saèngghâna bâdhân kaulâ sadhâjâ bisa apol-kompol è tempat ka'dinto, dâlem sèttong acara, èngghi ka'dinto memperingati sèttong peristiwa yang sangat agung, èngghi ka'dinto Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pangarep malar moghâ kalabân barokana peringatan ka'dinto, bâdhân kaulâ sè hadir arè mangkèn sareng Ghustè Allah mandhârân èparèngana omor sè lanjhâng tor barokah, èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah, bân malar moghâ sadhâjâna sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghina orèng sè molja è dhunnya bân molja è nang akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para santrè, alè'-alè' santrè. Samangkèn ka'dinto teppa' tangghâl 27 bulân Rejjeb, yang diyakini sareng umat Islam sebagai sèttong peristiwa yang sangat agung, èngghi ka'dinto Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma èstona para rabu, setiap lembaga, setiap madrasah, sekolah-sekolah, musholla, masjid, bân samacemma ka'dinto memperingati Isra Mi'raj sareng hari-hari besar Islam lainnya, èstona ka'dinto para rabu sobung laèn, èngghi ka'dinto sopajâ dhân ghulâ ka'dinto èmot tor bangga atas ponapa sè terjadi kalabân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna terus terang para rabu, mangkèn ka'dinto gara-gara perkembangan teknologi sè sè ètandhâi kalabân kamajuwân alat komunikasi akadhi HP, samangkèn ka'dinto sedikit demi sedikit, ponapa sè ampon mentradisi di dalam masyarakat Muslim, la ka'dinto terkikis secara perlahan. Buktèna ponapa? Buktèna, manabi dhimèn ka'dinto bilâ ampon maso' ka bulân Rejjeb, sadhâjâ masyarakat, terutama sè mampu, ka'dinto sadhâjâna ingin memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna ponapa? Bilâ ampon maso' ka bulân Rejjeb, dhimèn ka'dinto padâna bân orèng maso' ka bulân Molod. Sadhâjâna pas terro amolod. Dhimèn. Samangkèn, gara-gara perkembangan teknologi, maso' ka bulân Rejjeb, ampon maso' ka bulân Rejjeb, abâ' kadhâng kaloppaè kaangghuy memperingati Isra Mi'raj. Malahan kadhâng ghun sè rammè neng HP. Malem tangghâl 1, mon asholat sonnat ghânjhârânna rajâ, apasa tangghâl 1 bulân Rejjeb ghânjhârânna rajâ, kèng bâdâ polè sè adebat, nèka bid'ah, ca'èpon sèttong nèka sunnat, nèka dâlilla, kerghingan è neng WA, kèng sayang kalaghuna tadâ' sè apasa'a. Sè kerghingan neng WA tentang pasa bulân Rejjeb tangghâl 1, kèng sayang kalaghuna tadâ' orèng apasa. Palèng sè apasa ghun è neng dhuk-pondhuk. Dân ghulâ sè onèng ka'dinto sè èwâjibhaghi, dân ghulâ sè onèng saporana polaè ka'dinto èwâjibhaghi, akadhi neng Pondhuk Miftahul Ulum Panyeppen. Karna dân ghulâ serrèng è ka'dissa'. Ka'dinto èwâjibhaghi manabi bâdâ hari-hari istimewa, kemudian disunnahkan kaangghuy apasa, bahkan Senin Kemis è neng ka'dissa' jhughânan dianjurkan. Allahumma sholli ala Muhammad. La Isra Mi'raj ka'dinto jhâ' sakènga mangkèn, manabi santrè otabâ pasantrèn kan ta' patè onèng ka panangghâlân mèra. Sanajjân panangghâlân mèra neng umum kadhâng mon è neng pondhuk pagghun maso'. La ka'dinto ta' onèng kadhâng. Jhâ' sakènga mangkèn ta' èpabâdâ'aghi peringatan Isra Mi'raj. Èsangghu la bâdâ apa? Arapa ma' libur lagghu' kana'? Ah, tao mèra, can. Bâdâ apa? Iyâ ko' ghu tao kèya. La nèka, berarti dân ghulâ selaku umat Islam dhibi' samangkèn ampon jhughânan kaloppaè. Padahal para rabu tèngghi, manabi dân ghulâ bân panjhennengngan èmot, Isra Mi'raj ka'dinto merupakan hadiah dâri Ghustè Allah dâ' Kanjeng Nabi sebagai penglipur lara. Mangkana ca'èpon sejarah è neng Sirah An-Nabawiyah ka'dinto èdhâbuwâghi, peristiwa Isra Mi'raj terjadi nalèkana ka'dinto Kanjeng Nabi memasuki Amul Huzni, otabâ hari kesusahan, otabâ can kana' mangkèn hari galau. Hari galau. Aponapa Kanjeng Nabi ma' galau? Karna rajina tercinta èngghi ka'dinto Siti Khadijah sèdhâ. Ètambâi polè majhâdi'in sè palèng membela èngghi ka'dinto Abi Thalib, ka'dinto sèdhâ. Kanjeng Nabi galau. Akhèrra sareng Ghustè Allah ka'dinto dihibur, èpos-aposin. Napa pos-aposna? Èberri'in paket wisata luar angkasa. Ta' ghung-nangghung. Èghibâ ka langngè' sè kapèng sèttong sampè' ka langngè' sè kapèng pètto'. Ta' ghung-tangghung mon dâri Ghustè Allah. Karna ponapa? Kanjeng Nabi Muhammad èngghi ka'dinto palèng moljâna makhluk. Dhâddhi, karna Kanjeng Nabi ka'dinto palèng moljâna makhluk, hadiah dâri Ghustè Allah jhughânan sanget, napa? Paket wisata luar angkasa. Bhidhâ bân ghulâ bân sampèyan, ompamana sossa, palèng ta' patè jhâu. Iyâ, mon ta' katalang ka jhumèyang, jhu taè, jhu kento', jhu kemmè. Tèngghi. Èghibâ ka talang la pèrak, èghibâ ka camplong la pèrak. Ka jhumèyang, nyaman bhâi jhumèyang dhing entar bânnya' rombhuddhâ pas mèyang kabbhi, la pèrak. Ghun ngabâssaghi bâto. Ngabâssaghi ombâ' la cè' sennengnga. Bâ nèka berarti abâ' kènto dârâjhâddhâ tèngghi, ta' rèng cè' mabâna tèngghi. Mon Kanjeng Nabi karna moljâna makhlok, ta' cocok mon ghuntalang, otabâ ka selekta, ka batu, ta' cocok, usa wisata luar angkasa. Coba dhân ghulâ atanya'a ka na'-kana' ka'dinto. Nah, kènto kan santrè. È bâktona Kanjeng Nabi ka'dinto Mi'raj, Isra' kènto kan perjalanan darat. Manabi Mi'raj perjalanan udara. Nompa' buraq langsung kènto. È bâktona Ghustè Kanjeng Nabi dâpa' ka langngè' sè kapèng sèttong, Kanjeng Nabi tapangghi sareng Nabi Adam. Mon tao, mon tao ajâwâb, ghulâ nèndhâ Habib Abdul Qadir Ba'bud, surban èbâghiyâ. Ompamana bâdâ sè tao polè ajâwâb, sarong èbâghiyâ. Mon ta' nemmo teka'an sè lebbâr èbâghiyâ, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghâ polè ka langngè'. Sabotase dâri Rusia, rèya. Rusia aperrang mangkèn bân Ukraina, parappa'na dhâddhina. Ongghâ polè ka langngè' sè kapèng duwâ' tapangghi sareng Nabi. Ajungjung sè tao. Tapangghi sareng Nabi Isa. Nabi Isa bân Nabi Yahya kènto bâdâ neng langngè' sè kapèng duwâ'. Ongghâ polè ka langngè' sè kapèng tello' tapangghi sareng Nabi YouTube. Hah? Yusuf. Bânnè YouTube, kana'. Nabi Yusuf. Ongghâ polè ka langngè' sè kapèng empa', tapangghi sareng Nabi Idris. Ongghâ polè ka langngè' sè kapèng lèma', tapangghi sareng Nabi Harun. Ongghâ polè ka langngè' sè kapèng ennem, tapangghi sareng Nabi, pas sè terakhir ongghâ ka langngè' sè kapèng pètto', tapangghi sareng Nabi Ibra-. Nèka, mon santrè kompak, bisa ajâwâb mon nga' santrè nèka. Saamponna dâpa' ka mustawa Sidratil Muntaha, Ghustè Allah ka'dinto kemudian mangghi'i Nabi Muhammad. Pas Nabi Muhammad ka'dinto man-palèmana èberri'in lè-ollè, èngghi ka'dinto solat. Saèngghâna ca'èpon As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, Al-Makki Al-Hasani, adhâbu saka'dinto. È neng sèttong kètab nyamana Al-Anwarul Bahiyah min Isra wa Mi'raji Khairil Bariyah. Fa inna Allah Ta'ala, nèka è dâlem kètab ka'dinto. Maka saongghuna Ghustè Allah Ta'ala, ja'ala sholata, adhâddhiyâghi pasèra Allah as-sholata dâ' sholat. Lil ummatil Muhammadiyyati, dâ' ka ummaddhâ Nabi Muhammad, bânnè ka rèng Muhammadiyah malolo, dâ' ka ummaddhâ Nabi Muhammad, mi'rajan ruhiyyan fi kulli yaumin khamsa marratin. Dhâddhi Ghustè Allah dhâddhiyâghi sholat ka ummaddhâ Nabi Muhammad ka'dinto sebagai mi'raj secara ruhiyah dâlem saarè samalem lèma bâkto. Artèna mon sampèyan ka'dinto terro ami'raj nèrowa Kanjeng Nabi, ta' osa jâu-jâu, cokop asholat. Allahu Akbar, asalkan khosyo'. Allahu Akbar lèma kalè. Duhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Nèka ami'raj tapangghi sareng Ghustè Allah secara ruhiyah. Manabi Kanjeng Nabi sè Isra Mi'raj ka'dinto secara badaniyah wa ruhiyah. Badan dan ruhnya ka'dinto, otabâ jasad dan ruh Kanjeng Nabi ka'dinto Isra Mi'raj kaangghuy tapangghi sareng Ghustè Allah. Dhâddhi saamponna sholat, ollè sholat, kemudian Kanjeng Nabi asholat, napa sè galau, sè dhengdheng ka'dissa' èlang. Mangkana mon sampèyan andi' masalah, abhâjâng. Ca'èpon pasèra jhâ' rèng ghulâ abhâjângnga nèka sengka dhâddhi masalah justru abhâjângnga. Ma' pas mon andi' masalah nèka soro abhâjâng. Nèka dengan catatan mon bhâjângnga ka'dissa' para rabu khoso'. Iyâ mon ta' khoso', dhâddhi masalah, bukan menyelesaikan masalah. Dhimèn Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto para rabu. Bânnè, Imam Hanafi. Ka'dinto katamoyan sèttong orèng. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam. Apa parlona bâ'na?" "Saka'dinto, Kèyaè, abdhina ghâdhuwân emmas bânnya'." "Ah, terros?" "Sareng abdhina èsempen." "Ah, mangkana?" "La, ka'dinto abdhina kaloppaèn panyabâna èsabâ' ka'dimma." "Ah, terros bâ'na entar dâ' enna' anu apa?" "Èngghi ta' langkong mènta pètodhu sarèyaghi." Dhâbuna Imam Hanafi, "Engko' rè ahli fikih, kana' bânnè dhukon. Kèng ta' arapa bâ'na la dhung-kadhung dâ' enna', engko' ta' makacèwa'a tamoy nga' rèya bhâi, dhuli bâ'na ka jeddhing ngala' wudu." "Èngghi, Kèyaè." Samponna ngala' wudu, ngampar sajâdâ, "Aponapa, Kèyaè?" "Abhâjâng sonnat du raka'at." Samponna abhâjâng, ta' èngghi, empon Allahu Akbar, samponna kènto ngolok salam, marè ngolok salam sè partama, orèng kènto tamoy ta' rèng langsung mèsem. Pas ka'-berka' ka Imam Hanafi, "Dâ'remma ètemmo?" "Alhamdulillah, Kèyaè, dhân ghulâ enga'." "Bilâ sè enga'?" "Ghi' bhuru bâkto abhâjâng." La rèya, dhâbuna Imam Hanafi, è bâktona abhâjâng soro pahoso', soro jhâ' enga' ka man-dhâmman, justru bâktona abhâjâng pèkkèran ka man-dhâmman. Mon parappa'na ta' abhâjâng, ta' enga' ka kennengnganna emmas, dhing la parappa'na abhâjâng pas enga' sakabbhiyânna. La nèka nyamana ta' hoso'. Mangkana para rabu, para santrè ta' èngghi, dhigghâl sampèyan ompamana ghulâ ta' abhâjângnga adâ' remma, acora' siya-siya dhân ghulâ. Anapa? Ta' hoso'. Èngghi mon urusan bhâjâng napa polè sè wajib, ta' osa adhântos sè hoso'. Karna ponapa? Nèka wajib. Walaupun terpaksa. Sèngghâna ponapa? Bâdâ kata-kata dhâbu dâri na'-kana' ka'dinto neng Facebook dhân ghulâ maca, "Sholatlah walau terpaksa. Lebih baik terpaksa masuk surga daripada sukarela masuk neraka." Jhâ' rèng dhân ghulâ pellengngen ka'dinto, Kèyaè. Dheng-dheng, adhu, mon ghun pellengngenna santrè biyasana palèng ghun urusan kèrèman tellat, èngghi. Mon la èabâsaghi santrè ta' patè kenceng asakola sanajjhân ebbel ta' dhuli mangkat, bengen-pellengen, nèka berarti teppa' ka sè kakorangan vitamin D. Bânnè kèng ècapo' Omikron. Napa vitamin D? Ta' andi' duit. Mon kakorangan vitamin D, kakorangan vitamin D, ta' meddhâs ompamana Mixagrip, Promag, Prokol, ta' bisa. Napa tambâna? Usaha bâng mèra bân bâng biru. Bânnè bhâbâng, tapè obâng. Obâng sè ra-mèra bân obâng sè ru-biru, abâ bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nèka mangkana tèngghi sekali lagi karena mangkèn ka'dinto Isra Mi'raj, èstona para asatidz, para masyayikh, terro aparènga bhâbhurughân ka santrè ka'dinto, sopajâ ponapa para rabu, dhân ghulâ ta' kaloppaèn dengan peristiwa-peristiwa penting yang terjadi, terutama sè terjadi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cè' rèng kadhâng mon rèng Indonesia kan magawat. Magawat kadhâng ta' endâ' kala gengsi, tèngghi, ta' endâ' gengsi kèng èlmona ta' andi'. Karna è bâktona soro asakola ta' asakola, soro mangkat abâli. Akhèrra dâ' remma palèng ghun menangghâ. Buktèna dâ' remma, ca'èpon, mangkèn ka'dinto, orèng Cèna ka'dinto berlomba-lomba kaangghuy dâpa' ka bulân. Orèng Amerika berlomba-lomba bân Rusia dâpa'a ka Mars, bahkan mokka'a konter ajhuwâllâ pulsa neng Mars. La rèng Indonesia ta' andi' kala, padahal tadâ' èlmona, dâ' remma, bânnè ghun entar ka bulân, entar ka Mars, ka'ènto ca'èpon entar ka arè. Arè sè panas karo. Dhing ètanya'aghi, "Ma' pas ka arè ka'dinto ma' kè jhâ' rèng panas?" "Tennang, engko' mangkaddhâ lem-malem." Iyâ, mon malem pola tadâ' arè kan saka'dinto. Padâna bân dhimèn, ca'èpon carètana rèng seppona dhân ghulâ dhimèn, ghi' orèng ka'dinto ta' patè paham ka syariat. Dhimèn ghi' jhâmanna Bâlândhâ kassa' tèngghi, bilâ ampon dâpa' ka bâktona sahur, pas mèra peddhâng dhi tèmor, nèka sè binè' ngoca', "Ella ka ambu wa' la imsak." Ma' tao bân, "Wè tèmor mèra." Napa sè èlakonè sè lakè'? Lu ngala' ghâddhâng, andhengngèn, can. Mangkana para rabu, tèngghi, dhân kaulâ bhunga manabi na'-kana' ghi' dhât-ngodâdhân akadhi panjhennengngan pernah neng pondhuk, ka'dinto dhân kaulâ senneng. Karna dhân kaulâ bit-abit è pondhuk, dhân kaulâ 13 taon bâdâ è pondhuk. Sampè' kaloppaèn sè molèya. Kaulâ sè endâ' molè kèng polana pabinèna. Haram sakèng ta' èpabinè ta' molè kaulâ. Jhâ' rèng la nyaman dhâddhi ustad ta' osa kèrèm. Iyâ mon ghi' kènè' but-lembut nga' nèka, tellat sakonè' kèrèman la nangès ta' pernah. Kèng sènga' tèngghi bilâ kadhung ampon nyepcep manissa èlmo, insyaallah sampèyan kaloppaè ka compo'na tèngghi. Mandhârân perna'a sadhâjâ. Mandhâr ollèya èlmo sè barokah manfaat sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Ghuru, karna ka'dinto pesantren, kaulâ ta' acaca Isra Mi'raj malolo. Èngghi mon ka masyarakat, sampèyan kan lebbi onèng, lebbi bisa maos kètab dhibi'. Dhân kaulâ pernah maos kètab saka'dinto. Cem-macemma ghuru, cem-macemma kèyaè, cem-macemma ustad. Asy-syuyukhu tsalatsatun. Ghuru rè bâdâ tello'. Sèttong Syaikhut Ta'lim, sè nomer duwâ' Syaikhut Tarbiyah, sè nomer tello' Syaikhul Futuh. Syaikhut Ta'lim ka'dinto ghun namong ngajhârin. Akadhi ghuru SD ka'dissa' bisa èkoca'èn Syaikhut Ta'lim. Poko' la marè ngajhâr lem kellas pèlèman. Sudah menyampaikan pelajaran pèlèman. Akadhi samangkènan sè terjadi ghi' soma-soma pandemi corona, jarak jauh, jarak jauh, ka'dissa' daring, lè ka'dissa' Syaikhut Ta'lim. Karna ponapa? Ghun madâpa' èlmo. Sè nomer duwâ' sè lebbi bhâghus èngghi ka'dinto Syaikhut Tarbiyah. Salaèn madâpa' èlmo, jhughânan ka'dinto mateppa' atèna santrè. Mateppa' tèngkana morèd. Kalabân ponapa? Ghuru ka'dinto jhughânan aparèng conto. Lè sè palèng hebat samangkèn ka'dinto tèngghi jhâ' sakènga ghi' bâdâ Syaikhul Futuh. Dâ'remma Syaikhul Futuh, sampèyan ta' osa ajhâr, sè pentèng sampèyan pon ngabdi, ghuru ampon ridha, èsèlèn èlmona. Ka'dinto dhimèn bânnya' contona. Pasèra manabi panjhennengngan mèreng carètana tentang Syaikhona Kholil Bhângkalan, dhimèn pernah bâdâ santrè, santrè but-lembut ènga' nèka-nèka tèngghi, nèka sala bilâ acaca lo' la'-pèllat. Bilâ soro ngajhi ajiyân, mon ghi' mangkat dhi pondhuk, ghâjâ' sè èpèkol kètabbhâ. Dâpa' ka masjid tèdung. Sanèka. Lha nèka èpangghi bi' Syaikhona Kholil, "Ella, Cong, bâ'na cora' ta' potongan, ta' bakat dhâddhi santrè." "Ma' saka'dinto, Kèyaè?" "Iyâ, dhing la dâpa' ka mosolla, ya' bâ'na ghun tèdung." "Ella, nga' rèya bhâi bâ'na, yâ. Ladhinna ta' osa maksa. Bi' sèngko' bâ'na èberri'na tugas laèn." "Siap, Kèyaè." "Ponapa, Kèyaè?" "Bâ'na tao, è neng tanèyan, ro, engko' andi' kan pao. Dâunna ghâmbhâ', lebbhâ'." "Ponapa tugas abdhina, Kèyaè?" "Bâ'na tugassa sèttong. Jhâ' sampè' bâdâ kerrèngnga dâunna pao rèya bâdâ neng tanèyan, artèna ta' rombu." "Ongghi, siap, Kèyaè." Èlaksana'aghi ka'dinto tèngghi bhindhârâ. Sèttong bâkto lem-malem, padam akadhi malem ka'rowa. Padam è kanto, enten. Nah, padam, tèngghi sala ojhân, kèlap salèng pacenthor. Syaikhona Kholil ka'dinto kalowar dâri dâlemma. Kalowar can pangarang abâsa situasi tako' bahaya. Dunapana temmo bâdâ orèng dhep-ngendhep è tanèyan. Èngghi, lem-malem dhep-ngendhep, èpèghâ' bi' Kèyaè. "Sapa bâ'na?" "Abdhina, Kèyaè." "Abdhina sapa?" "Santrèna ajunan, Kèyaè." "Ma' lem-malem ajhâr-ghâlâjhâr?" "Bâh, ca'èpon èpakon ajâgâ dâunna kan pao sopajâ ta' rombu." "Innalillah," dhâbuna Kèyaè. "Napa yang dilakukan oleh beliau?" "Iyâ, dânna', Cong, èghibâ ka tengnga'anna tanèyan ka'dinto. Parappa'na jhân-ojhân, mara anganga bhâi bâ'na, Cong." Anganga ka'dinto pas ècopaè bi' Syaikhona Kholil tello kalè. Puh! Nèka pas èbukbuk tengnga'anna tèngghi, "Molè bâ'na, Cong, yâ, kèng mon pas bâ'na ta' ètoro'è santrè, ta' dhâddhi kèyaè rajâ, berarti tang ibâdâ la ta' karaddhu ka Ghustè Allah." Napa sè terjadi, para rabu? Alhamdulillah, na'-kana' ka'dinto palèman ka compo'na è dhaèra Banyuwangi kabhârâ ka'dinto. Lha ka'dinto sè asalla pèllat pas lancar fasih abu-dhâbu, bahkan ka'dinto para rabu dhimèn santrèna pernah lebbi 10.000. èbu. Gara-gara ponapa? Santrè sè taat bân tondhu' ka ghuruna. Saè ta' osa ajhâr. Dhâddhi bâgiyân sè dhu-budhu sè sasengka ajhârâ nèka, mon sampèyan lakar sengka sè ajhârâ, adaftar ka Tad Soekardi, adaftar ka kiyaè, abdhina kiyaè terro ajâgâ un-dhâunan. Dhing la ollè samènggu mènta copaè. Mènta copaè ka Pa' Soekardi nèka. Ompamana ta' lem-alem ka compo'. Bi' ghulâ copana èberri'na bân rak-kerrak. Iyâ pola pastè panes. Lha, samangkèn akadhi ka'dinto bâk malarat. Karna ponapa? Dhimèn Syaikhona Kholil sala kiyaèna wali, dhâggi' santrèna taat. Lha, mangkèn jhâ' rèng santrèn bâl-mabâl ru taburu mandhemman. Jhâ' rèng bilâ ro-soro kadhâng, "Ya', Cong, mellèaghi roko', ko', Cong." Pas mangkat, teng dâtengnga ollè mercon. Abâ ma' pas mercon, Cong, ta' la padâ ngokos kènto, Pa'. Iyâ, kèng leddhu' colona. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi èstona, mon la taat ka ghuru ka'dinto tèngghi, insyaallah salamet è neng dhunnya, bahkan molja è neng dhunnya. Bahkan ka'dinto para rabu, bâdâ sèttong santrè bânnè ghun salamet è neng dhunnya, tapè jhughânan salamet è neng akhèrat. Pasèra? Dhimèn bâdâ sèttong kiyaè alèm nyamana Imam Sibaweh. Manabi orèng sè mendalami ilmu nahwu mestè onèng ka Imam Sibaweh, karna beliau ka'dinto alèm ilmu nahwu. Imam Sibaweh ka'dinto bânnya' santrèna. Kèng ghun bâdâ sèttong santrèna ka'dinto sala budhu. Ghendheng èbâlâi jhân ta' tao. Èbâlâi jhân kalèro. Kèng nèka pangèstona ka ghuruna ampon luar biasa. Bilâ beliau Imam Sibaweh ka'dinto ongghâ ka mosolla morok, ghânèka ghun abâli'aghi sandhâlla. Sandal malolo sè èbâli'aghi sanèka. Lha nèka sampè' polowan taon. Karna pagghun ghendheng, dâpa' ka bâktona abinè, lha nèka èpakon palèman bi' embun, "Molè bhâi, Cong, bâ'na cora' la bânnya' abin bherrâs." La molè bhâi, Cong. Èngghi, Ma'. Ah, ka'dinto palèman. È bâktona pamèt ka kiyaè, "Oh, bâ'na molèya, Cong, ta' iyâ?" "Èngghi, Kiyaè." "Iyâ, bi' sèngko' èberri'na kenang-kenangan." "Ponapa, Kiyaè?" "Surban biru. Polana bâ'na rèya mon urusan ngabhâktè ka ghuru nomer sèttong, tekka'a bâ'na budhu, pangèstona bâ'na ka sèngko' rèya luar biasa. Tang sandal èbâli'aghi, ta' enga' santrè Banyuajuh, bânnè abâli' sandal, tapè morop sandal." Ah, èparèngè kenang-kenangan surban hijau biru can rèng Madhurâ. Empon dâpa' ka compo'na ka'dinto ternyata ta' abinè, karna ponapa? Ècapo' Omikron. Sakè' nèka. Palèman ka compo'na sakè' tèngghi, nèka ampon sakarat, kemudian awasiat ka rèng seppona, "Bu, engko' mon pas terros tadâ' omor, engko' ta' langkong tang wasiat rèya tekkanè." "Apa, Cong?" "Iyâ, tang surban biru sè èberri'in kiyaè rèya toro'aghi sabâ' ka kobhur nangko', Bu." "Oh, iyâ, Na'." Nèka totor lekkas tèngghi para rabu, para santrè. Santrè sè budhu ka'dinto tèngghi matè. Kemudian surban sè èparèngè Imam Sibaweh ka'dinto èsabâ' è addi'na. Èsabâ' è addi'na. Empon, saamponna para ponapa, pengantar jenazah ka'dinto ampon bubar palèman ka compo'na bâng-sèbâng, malaèkat bân Nakeron dâteng. Mungkar Nakir dâteng. Dâpa' tèngghi, ètanya'aghi patoju' sè santrè kènto, "Man rabbuka?" Lha nèka sè santrè sè ghendheng nèka ghi' man rè lafat apa ta' iyâ sè ghi' èken-rèken, apa rèya kadhudhukanna, apa dhâddhi hansip? Apa dhâddhi tokang parkir kadhudhukan? Lha nèka tèngghi polana ghun nga'-lènga'an, jâwâb, "Man rabbuka?" Karna lakar la ghendheng nèka ta' onèng. Wèng-wèngan, ètanya'aghi sampè' tello kalè, "Man rabbuka?" Lha nèka pas enga' ka surban sè èparèngè Kè Sibaweh, tèngghi, "Enjâ' ko' ta' ajâwâbbhâ, matawa surban bhâi, ngabâlâ jâ' sèngko' santrèna Kè Sibaweh." Lha nèka malaèkat Mungkar la ta' latèn, entar ka Nakir, "Kir, bâ'ân bhâi, Kir." Ra cora' bâk hèlap rè, Kir. Ètanya'aghi "Man rabbuka" pas ghun dâ'-dâ'ân dhi surban, ko. Ètanya'aghi polè "Man rabbuka" bi' malaèkat Nakir, pagghun matao surban. Enjâ' rè teppa' ka sè lopot ngara rè. Ètanya'aghi sampè' tello kalè, "Man rabbuka?" Pagghun matao surban, la ta' latèn langsung alaporan ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ka'dinto bâdâ kabulâna ajunan bâk hèlap." Adâ' remma malaèkat, ètanya'aghi pasèra Pangèranna pagghun matao surban, adâ-adâ cè' pèrakka, sala surbanna bâ' jhubâ'. Bi' Ghustè Allah èparèksanè, "Lu ko' terro taowa enga' apa surbanna?" Kemudian bi' malaèkat èbhâkta èatorraghi Ghustè Allah. Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Dhu, malaèkat Mungkar Nakir, ella dinah jhâ' sèksa jârèya. Jârèya santrèna Imam Sibawaih. Imam Sibawaih rè alèm wali semma' ka sèngko'. Dinah jhâ' sèksa. Sabâb apa? Mon pas èsèksa santrèna, sèngko' todus ka ghuruna. Dhâddhi santrè jârèya sè ta' èsèksa ghârâ-ghârâ ponapa? Sabâb kabellasna bân barokana ghuruna." Mon na'-kana'an jiyâ padâ ta' dhâpor, ta' ètemmo dâ' remmana. Èngghi è pondhuk padâ tadâ' abin kèya jârèya, bânnya' jârèya, tadâ' karè napa jârèya neng pondhuk. Dhâddhi bânnè kèng polana bhâghus sè salamet dâri partanya'an Mungkar Nakir bân sèksa kobhur, kèng polana kan Ghustè Allah todus ka ghuruna. Dhâddhi panjhennengngan ta' èngghi ompamana para santrè, ompamana ghu'-lagghu'. Pong-pong kèyaè kan ghi' bâdâ. Beliau Rais Syuriah. Lè kènto, pangabhâktè kènto usaha pa-full. Kèyaè ka'dinto para rabu bhidhâ bân ghuru-ghuru sè laèn. Ghuru-ghuru negri maksodda dhân kaulâ. Kèyaè sajân seppo kènto sajân karè patè-patèna. Èngghi. Sajân karè tè-patèna, mon parlo ta' èngghi panjhennengngan kènto para santrè bân tapangghi bân kèyaè mon tapangghi, mon tapangghi. Èngghi, biyasa asalaman, siyom astana, mon parlo tello kalè, ka'dissa' ca'èpon maksodda cem-macem. Siyom tello kalè, èngghi sabâ' è neng èlongnga, jhâ' sabâ' è dâina, sanèka. Sabâ' è neng èlongnga, pangèstowaghi nyèyom kènto. Otabâ dhing nyabis panjhennengngan ta' èngghi santrè kènto, ngèrèng, jhâ' panè' sakonè', pabânnya'. Sabâb dhâbuna Syekh Sadiduddin Asy-Syirazi sabâb saka'ènto, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayambaghi an yura'iyal ulama wal ghuraba wal fuqaha wa yukrimahum wa yu'azzimahum wa yut'imahum wa yu'tiyahum syai'an. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, fayakun hafidhuhu aliman." Sapa-sapa orèng sè terro andi' ana' alèm pènter, nèka èpakon pangèsto ka ghuru kènto kodhu betul-betul full. Mon parlo arèng-parèng ka ustadda kènto. Èngghi, pasegghut arèng-parèng tanya'aghi ompamana bâdâ roko'an tanya'aghi. Sanèka enten ta' napa. Lambâ' ka ghuru nèka cè' bhâghus, otabâ tanya'aghi, "Pulsana bâdâ, Tad?" Ah, ompamana ta' èngghi tanya'aghi nga' ghânèka. Lha nèka, sabâb ponapa? Dhâbuna beliau Syekh Sadiduddin, ompamana ghu'-lagghu' pottrana ta' alèm, maka mestè kompoyya sè alèm. Lha nèka, bâdâ orèng mon lambâ' èsto hormat betul-betul ta'dhim ka ghuruna, lha nèka pagghun dhâddhi orèng salamet, bahkan na' potona, durriyana panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè molja. Èngghi jhâ' kasangka. Empèyan sanajjhân bâdâ neng pondhuk latèyan lambâ'. Lambâ' ka ghuruna, lambâ' ka pottrana kèyaè. Èngghi. Dhimèn Syaikhona Kholil polè nèka. Beliau cè' lambâna, ta' lè-mèlè orèng. Pernah bâdâ orèng ta' èngghi ta-mènta ka dâlemma beliau. Kalambhi nèka sè la dâ-beddhâ bâ'-jubâ' orèngnga ka'ènto bilâ'ân mèro'an. Entar ka santrè, "Bhindhârâ, dhân ghulâ pon tello arè ta' ngakan, Bhindhârâ." Bhindhârâ jhitjhit ngabâssaghi. Karna ponapa? Ca'èpon sè ghi' buru, sè la bilâ'ân ka'ènto mèro'an kalambhina dâ-peddhâ ta' ètemmo dâ' remmana. Kèng ponapa ta' èngghi para santrè, ka'ènto èpangghi sareng Syaikhona Kholil. Èpangghi bi' Syaikhona Kholil langsung èbhâkta ka dâlem. Adhâbu ka Bu' Nyai, "Ladhinin pateppa', ladhinin." Ka'ènto èladhinin èberri'in ayam goreng. Èngghi, ayam geprek. Bakso beranak. Soto setan. Ker-angker mon kakanan neng Indonesia nèka. Mangkèn mon bâdâ malèng neng pasar, koro osom obbhârân karna kakanna urusan karangker. Geprek, èngghi. Bakar, ayam bakar, èngghi. Karna kakanna la ngis-merengis sadhâjâ. Lho, ka'dinto ta' èngghi. Saamponna kennyang, saamponna kennyang, bi' Syekhona Kholil ka'dinto sala èsalamin, èparèngè obâng, pas èsèyom tanangnga. Santrè sè ngabâssaghi molaè ghellâ' kasambu'. Enjâ' arapa kèyaè ro ta' iyâ ma' cè' ghâtèna, jhâ' rèng ghun ka pangemmes. Saamponna bhubhâr sè pangemmes, mator ka kèyaè, "Ka'dissa' pasèra, Kèyaè?" "Arapa?" "Enten ajunan ma' cè' hormaddhâ, ma' cè' acora', cè' bhungana bân cè' ta'dhimma." "Bân tao, ghi' bhuru ro Nabbhi Khidir." Innalillah, sè ca'èpon santrè, "Sèngko' tèghâr rakat-rakat è nèngghir songay ta' lem tapangghi bân Nabbhi Khidir. Iyâ, kèyaè, pas èrabuin dhibi', sènga' lagghu' mandhâr bâdâ'â polè." Alhamdulillah, kalagghu'na bâdâ polè, rèng ta-mènta, ghâjâ' sè rebbhu'ân santrè. Empa kalowar kastol bân soblugghân èbâghi kabbhi sanèka. Ternyata padâ remma, empa lobâr bi' pangemmes, masan lobâr ta' èngghi nasè'en mator ka kèyaè, "Ka'dissa' Nabbhi Khidir èngghi, Kèyaè." "Bânnè, ro rèng ghilâ laju la kare." Apa mon ro abit la, abit lembek sar blumbungan ro bân arè ro. Lè, ka'dinto para mon lè-mèlè ta' èngghi. Dhâddhi ta' osa lè-mèlè sampèyan, ompamana bâdâ orèng dhi-tandhi la parèngè sanèka. Otabâ amal, liburan sakejjhâ' aghi' sampèyan la jhâ' bâs-abâsan. Mon para kèyaè, para masyayikh, para auliya, para dermawan sè mukhlis ongghu, bilâ bâdâ amal ta' bâs-ngabâs, èontallaghi. Bâdâ rèng ta-mènta èontallaghi. La ghulâ nyoba, ajhâr, bân bâdâ amal bi' ghulâ langsung ta' bâs-abâsan èontallaghi. Ma' bisa la marè tata. Sè 2.000-an sabâ' pènggir-pènggir. È nyaman ghun nèro, ta' padâ, bâi. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros. Nah, ompamana ambu, ghi ampon ambu nèka. Karna dhân kaulâ paham, nèka santrè, ta' osa buruk èstona, la bisa ajhâr dhibi'. Ta' èngghi? Kèng ca'èpon beliau Ustaz Sukardi, ta' èngghi, sopajâ ponapa? Kalabân peringatan abâ' nèka bâdâ takerra jhâddhâ. Bilâ maso' ka bulân Rejjeb, oh, Isra Mi'raj. Mangkana iklan sponsor è neng TV, èli-bâli, Soklin, Daya. Ta' èngghi, kemudian Mixagrip, jhâ' lalambâ' ghulâ molaè ghi' kènè'. Napa tojjhuna? Ka'dissa' kaangghuy mempengaruhi alam bawah sadar sampèyan. Mon ghi' dhâr-sadhâr kan biyasa. Bilâ ta' sadhâr sè èmaksod, ghun karè alam bawah sadhârra, bilâ sakè' apa ta' iyâ? Oh, Mixagrip. Dhâddhi ta' osa berpikir panjang, Mixagrip. Karna ponapa? Bân arè lako ngèdhing kabhâr Mixagrip. Bânnè ka hebat iklan. Mangkana mon pas nèka parang rang-rang bâdâ acara ta' èngghi, molodhân, Isra Mi'raj, otabâ 1 Muharram, pas èdhâ'-tadhâ'aghi bi' sampèyan, tolos jhân kaloppaèn. Ta' èngghi? Dhâddhi kalabân bâdâna kadhi ka'dinto para rabu ngèrèng kita sokkorèn. Kalabân memetik hikmah dan ilmu, kan tojjhuna sè ka'dinto. Sabâb mon ghun nyarè èlmo, èlmo sè angghep tadâ' barokana ghâmpang mangkèn. La sarè neng internet. Sarè neng internet kènto possa'. Kèng ghun mon nyarè barokana ghi' malarat sanèka. Sabâb barokah, ca'èpon As-Sayyid Muhammad bin Alawi, "Al-ilmu bit-ta'allumi wal barakatu bil khidmati wa ridha syekh." Kodhu ngabhâktè bân ollè ridhâna ghuru, artèna usaha tapangghi langsung. Yâ mon ghun nyarè neng internet, sèra ta' onèng. Kèng sènga' sampèyan jhâ' nyarè hokom neng internet, bahaya. Yâ, kecuali la kaonèng ka situsnya, ka sumbernya, ka webnya, onèng. Mon pas kor nyarè, yâ, kor bâdâ, anu, ta' èngghi sampèyan atanya. Kan bâdâ bincang syariah, bâdâ. Kèng ka'dissa' lintas mazhab, bahaya. Dhân ghulâ pernah maca saka'dinto. Ompamana bâdâ orèng atanya hukum pernikahan è neng internet, bahayana saka'dinto. Bagaimana hukum pernikahan menurut Islam? Nèka pas keluar pendapat. Menurut Imam Malik, Imam Malik, orèng mon akabina sanajjân tadâ' duwâ' saksè, dengan syarat tertentu, lho, nèka ollè. Dhâbuna Imam Malik. Dhâbuna Imam Hanafi laèn polè. Mon bâdâ randhâ binè' akabina, sanajjân ta' osa bellè, kabina essa. Sabâb bâdâ hadis, "Ats-tsayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha." Sè èangghuy sareng madhab Hanafi. È neng madhab Syafi'i bâdâ sè laènan polè. Lha nèka sè èmaksod ponapa at-tasahul, at-tala'ub fi syar'i, sara' èghâbây en-maènan, sara' èghâbây pang-ghâmpangan. Nèka rawan talfik istilana. Dhâbuna neng madhab Syafi'i, orèng lakè' mon ngabina orèng binè', tapè sè lakè' nèka ta' andi' napa sakalè, ma' entara ka aberri' mas kabin, jhâ' rèng pulsa otangnga possa è neng konter. Ma' entara ka mellèyaghi mas kabin sè binè', dhâbuna neng madhab Syafi'i, mon ta' parcajâ ngoè neng Al-Madhahibul Arba'ah. Ka'dinto dhâbuna beliau tèngghi neng madhab beliau, ompamana lakar la ta' andi' napa sakalè, maka ta' ponapa tanpa mas kabin, kecuali ka'dinto sè binè' ridha. Pas èangghuy bi' sampèyan tello' pendapat sè mèyanè, neng pendapat Imam Malik, pendapat Imam Hanafi, pendapat Imam Syafi'i. Ngèbâ parabân, entar ka pangolo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Arapa, Cong?" "Dhân ghulâ akabina ka'dinto, Pa'." "Akabina dâ' remma? È dimma bellina?" Dhâbuna Imam Hanafi, "Ca'èpon ta' osa." Lha nèka pon sala informasi. "Lu, saksèna dimma?" Dhâbuna Imam Malik, "Ca'èpon ta' osa." "Mas kabinna?" Dhâbuna Imam Syafi'i, "Ca'èpon ta' osa." Iyâ, para-apa. Iyâ, ta' rèng pas ajâm ghânèka. Lha ghânèka sè èkoca'è talfik, at-tasahul, èpor-campor dhâddhi ghâdhu-ghâdhu. Mangkana nèka pas bânnya' mangkèn aliran-aliran sesat, gara-gara napa? Hokom ècèk-racèk dhibi'. Lha nèka mangkana bahayana para rabu. Ma' osa entar ka hokom, dhân ghulâ sè bilâ ka'dissa' kèngèng 3 taon. Ghi' tadâ' bhindhârâ corona lèbât ka'rowa. Lha, dhân ghulâ kaonjhângan ngèssè pangajiân ka Dhâmabu, salaghun ma'-semma' è Mortaji. Bâdâ sèttong masjid nyamana Masjid Nurul Huda. Empon masan dâpa' ka bâktona dhân ghulâ berangkat marè Isya. Kèng polana dhân ghulâ ta' onèng ka alamaddhâ. Ca'èpon sopir, "Anapa ma' ta' ngangghuy Google Map?" Atanya ka Google Map. Oh, iyâ, ongghu ta, iyâ. Dhâddhi ghulâ mangkat dhi compo', dhi bârâ'na Brimob nèka kanto. Karo Brimob santrèn ghulâ kabbhi karo. Angghi. Coba mon tapangghi bân ghulâ ta' rèng nyèyom tanang kabbhi, Brimob. Jhâ' dâ-ngodâ. Anapa? Ana'na ngajhi compo' kabbhi. Entero ta' èpanaè'a kellas. La pakellar sè negghu'â tomba'an, mon tatemmo so ghulâ ngormat sè dhâ' pagghun. Bi' ghulâ èangghep mon pas bâdâ orèng sabbhân temmo asalaman tanang, pas seragam-seragam ka'dissa' ma' akadhiyâ Brimob. Ah, jhâ' santrè. Dhân ghulâ berangkat dâpa' ka Cemanis, Cemanis ka'dissa' tèngghi, pertellon, nèka ta' rèng pas amonyè sè neng HP, internet, belok kiri. Bilâ kèr-pèkkèr, wali kiri, jan. Wali. Hebat ka'dinto. Èngghi, nèka sambi cot-ngacècot, èngghi sè nyamana neng internet, sebentar lagi, 2 menit lagi, belok kanan. Duma' bhendher ongghu belok kanan ka'dinto ternyata jhujuk sareng gapura. Empon dhân ghulâ dâ' lao'. Dâpa' ka lao' tèngghi, ka teng-pettengnga pertigaan, belok kanan. Can ghulâ ka supir, "Entos, tos, ghâllu belok kanan dâmma, jhâ' ya' petteng." Karna ngoca' polè, "Belok kanan, ko'," jhâ' sakèng ca' Madhurâ. Belok kanan. La terros di, ca'èpon dhân ghulâ, "Terros, terros, belok kanan." Belok kanan, pon ollè sakejjhâ' aghi' ta' rèng pas ta' amonyè sè anyama HP, internet, berarti ca'èpon dhân ghulâ la dâpa'. Alhamdulillah, èbukka' bi' ghulâ tèngghi bhindhârâ, masan toron, billahi bâdâ nga' tengngana kobhurân. Billahi ghulâ bânnè ngarang. Sampè' ghulâ saka'dinto, pola sè ngonjhâng sèngko' sabbhân din-dudin. Akhirnya minta tolong ka orèng ka'dimma Masjid Nurul Huda. Oh, panjhennengngan korang kalao'an sakonè' pas ka bârâ' pas ka dâjâ. Ternyata bhendher para rabu, ka'dinto bâdâ masjid. Bân è neng tèmorra masjid ka'dinto bâdâ tembok tèngghi. Lè è tèmorra tembok ka'dinto kobhurân. Enten ta' kalèro sè anyama internet, bhendher alamadda kèng ta' dâpa'. Artèna ponapa para rabu? Dhân ghulâ èsoro terros dâri makam ka masjid, soro nembus tembok, jendhâr pas matè. Duar. Matè, marè, Pak. Mangkana tèngghi. Empon jhâ' nya-tanya'an ka internet. Ghulâ jherrâ, haram jherrâ ghulâ. Dhu mon ka kanto jhâ' rèng ghulâ la dibâliyân segghut. Ghulâ acarana NU ka kanto tèngghi. Tello kalè ghulâ. Bânnè ngèssè ghun mangkèn ghulâ sè ngèssèn. Polana èhubungè Entar Sukardi. Mangkana ca'èpon dhân ghulâ cè' cangkolanga. Ka Pondhuk Banyuajo, rè. Èkèng la dâ' remma. Yâ, ca'èpon beliau, bhunten jhâ' rèng sè ècaramana ka'ènto santrè bânnè ustad otabâ kèyaè. Tèngghi? Oke. Lha nèka, sènga' sampèyan, umpamana ta' onèng terutama hokom, atanya langsung bhâi ka ustad, ta' osa nyarè neng internet. Sabâb saka'dinto, mon rèng Madhurâ la kadhung pengko cengkal nèka, buh, empon ta' neng pellang, haram ta' neng pellang. Ta' neng pellang. Sampè' tèngghi bâdâ rèng Madhurâ, ghulâ carèta nèka. Bâdâ rombongan rèng Madhurâ mangkadhâ umroh 10 orèng. Kèng masan korang tello arè maburung ka ketua rombonganna. Anapa? Karna kapal sè ètompa'a ta' cocok. Napa mèrègghâ kapalla? Nèka teppa' ka kapal laèn. Ca'èpon sarombongan 10, "Bâ, dhân ghulâ burung mon ghi' pagghun noro'a kapal laèn." "Anapa, Pa', jhâ' kapal laèn nèka bhâghus?" "Adhu, can sèra, è neng berita nèka mon kapal laèn lako ghâggâr, kadhâng mogok è attas ondhem usa sothok." Èterrossaghi nèka. Ghulâ ca'èpon dhân ghulâ ghi' bhuru ta' rek-orek. Nah, karna ponapa? Sowarana ra'-serra' bi' ghulâ. Polana dhâggi' ghi' ngessè'èn. Lagghu' malem ka Samiran, dhu malem ka Talambâ, Blu'uran, Nongkesan, terros sanèka. Èngghi. Ghulâ nèka nyamana Fauzan, ghi. Nah, polana saka'dinto, èstona, èstona bânnè ngonjhâng ghulâ mangkèn. Ngonjhâng Kè Fauzan Badruddin, kèng ta' bisa. Akhèrra tondhung ka dhân ghulâ, "Kaka' Fauzan bhâi nyalaran." "Ogi, ta' napa, la dhâ-padâ, can. Padâ Fauzanna." Bân segghut orèng rokto corok. "Oh, sanggup Kè Fauzan Badruddin Blumbungan." "Oh, bânnè napa, tarèng bâjubâ' karo sèjhâng." Adhu, mon ta' alam dhibi', sèrèng alam ghulâ ghânèka. Ghi jhâ' bhândhâ, jhâ' bhâkal acaca sampèyan. Lho, nèka tèngghi burung dhân ghulâ, Bâ, mon ghi' noro'a kapal laèn. Lho, nèka ketua rombonganna tarèng pelengngen. Pelengngen tèngghi dâ' remma. Akhèrra kaènto pas nemmo cara. Engkèn bâli kabbhi 10 orèng, dhân ghulâ lastarè nelpon bos. Dâ' remma ca'na bos, enten ta' nompa'a kapal laèn. Iyâ, bâ kapalla. Kapal napa? Lion. Ongghuwân bâ Lion, Lion. Mon bânnè Lion dhâggi' dâpa' ka bandara, molè pabâliyâ pèssèna. Ijâ rèng ghendheng. Bhâsa Inggris ghun ngèdhing kabhâr, ta' toman maca aslina. Dâ' ampon la berangkat tèngghi dâpa' ka bandara, bhendher sè èsarè kaadâ' bâcaan, ternyata naccek tolèsan Lion. Akoto' ka kancana, "Enjâ' kana' bânnè laèn, rèya Lion." Pas langsung ngala' HP tèngghi, ngala' HP a-video, a-streaming karo pas ngoca', "Oke, guys." Can sè binè', can sè binè', "Oke, guys, saya sekarang sedang bersama Aa." Sè lakè' ta' endâ' kala a-video streaming, "Oke, sebentar lagi saya akan berangkat bersama Ee." Lha, nèka dâpa' ka attas kapal, ta' ghi' dâpa' ka ellem kapal, ghi' pagghun karegghingan, padahal la lion bânnè laèn. Adâ' remma, dâpa' ka ellem kapal nèka ternyata kapalla sowap karna AC èkènè'è. Abu jhâ' rèng Madhurâ kalowar, wuh, sè nyama ngacècot, sè nyama colo' tèngghi, teppa' ka kapal taè rè, can. Rèng Madhurâ bilâ kadhung bellis haram bhâsana nako'è. Rèng binè' mon parappa'na bellis ka sè lakè' pas ètanya'aghi, "Lè' dimma lakèna, Lè'?" "Ta' tao, molaè ghellâ' tadâ' pola aghâlâjâr ka matana ro," can. Adhu, dâ' remma rèng aghâlâjâr ka mata, can, ghulâ. Adhu, rèya teppa' ka kapal taè, ma' bâdâ kapal sowap. Empon la ghâriyungan è neng dâlem. Kèng dunapana tèngghi para santrè, bâdâ sala sèttong panompang neng èddi'na jendela kènto lè-tolèyan ngosalèngowan, pas ngennala'è ling-balungnga pesawat sè èbângghi ro. Bung, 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 bung. Lha nèka pas aorak ka kancana, "Ta' soro è neng dâlem sowap." "Arapa?" "Kipassa sabâ' lowar." Nèka mon rèng budhu, wah, terma pènter ghi' nga' ghânèka. Alèra ka dâlem malè rempa'. Adhu, ta' marè ghântas kapal, ternyata dâpa' ka Mekka dhâddhi masalah polè. Adâ' remma orèng laèn atowaf ajhâlân kaadâ', nèka bânnèyan ajhâlân nyorot. Èpèghâ' bi' askar karo bi' tentara, pèghâ' tèngghi rèma acora aliran sesat. Èpèghâ' bi' tentara sakènto, pèghâ' tèngghi, tèngghi, sampèyan rè kamma, dâri Madhurâ. Ma' pas laènan tobâ, saka'dinto pa' carètana. Adâ' remma carètana. Dhân ghulâ lakar mangkat dâ'-adâ' ghellâ' ta' terro abhârengnga bân kanca sè atowaf. Mangkana dhân ghulâ ka'dinto atowaf tèngghi dâri santa'an sampè' dhân ghulâ ka'dinto kaloppaèn talambhâs dâpa' ka 11. Bitongan dâpa' ka 11 sè sabhendherra ka'dinto pètto' lèng-lèngan, dhing dhân ghulâ sampè' 11 lèng-lèngan. Mangkana dâ' remma, èngghi bi' ghulâ èkosot laonan tako' ètemmo malaèkat. Aduh, Masya Allah. Nèka mon ta' onèng, ta' atanya, ghi nga' ghânèka, mangkana sampèyan kasempatan bâdâ neng pondhuk, tèngghi, tèngghi pènter. Mon ta' onèng atanya, atanya, atanya. Ta' osa polor sibuk, engko' apasa satèya, engko' terro saktèya, engko' mal-ngamallaghi, ampon. Mon ghun urusan nga' ghânèka ta' osa, ten, ta' osa. La ajhâr apalagi Alfiyah, Sorop, Tasreban, bhâsa Arab, apalagi ghânèka. Mon ghun mal-amalan ghânèka sampèyan ta' osa amalan, ghu'-lagghu' saktè dhibi' tèngghi. Tèngghi. Kor la karaddhu ka Ghustè Allah, insyaallah bi' Ghustè Allah èlindhungin. Tako' sampèyan pas ngamallaghi, engko' terro ngamallaghi mal-amalan sè ta' paddhâng ka moso rowa. Dâ' remma, "Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." È neng surat Yasin, èngghi ghun apal saayat ghânèka. Nèka terro ta' paddhâng ka moso. Akhèrra coba ètes entar ka Mekka sè bâkto liburan. Ta' ahèleman, ta' ngèbâ SIM, nompa' sepeda motor, ta' paddhâng marèn ko'. Enta' kèra ètangkep bi' polisi. Alhamdulillah, dâpa' karè lancor ètilang. Anapa ma' bisa ètilang padahal la ngamallaghi sè sagharis? Èngghi sampèyan sagharis ghun ghânèka. Kebetulan polisina apal Yasin. Polisina teppa' ka apal Yasin, sampèyan sè apal ghun saayat ghânèka. Ya, adâ' èmpèghâ' bi' polisi. Tèngghi, empon tèghâl ta' osa ajhâr èlmo sè nè-anè, Alfiyah, Sorop, Jurmiyah, Emretila ghânèka pon. Mon sampèyan alèm enga' ghânèka mangkèn, insyaallah dhâddhi rèng molja. Amin. Sabâb èlmo akadhi ka'dinto paghi' sè bhâkal langka. Artèna malarat. Yâ, pojhur sampèyan ghi' bisa mondhuk, ajhâri ka'dinto. Ghi' jhâpo' ka manis almarhum, Al-Mukarram Kiai Nawawi Abdul Muin. Sènga', sampèyan jhâ' kasengka ghânèka. È ka'dinto dhân ghulâ bâdâ sala sèttong santrè alèm, kennal ghulâ, mungkin sakancan. Sareng dhân ghulâ èpagabung neng Bahtsul Masail NU Blumbungan, nyamana Dhaifur Rahman. Bu alèm orèng. Onèng, onèng. Nah, alèm, dhân ghulâ kagum. Mon dâri potongan, ta' potongan rèng alèm. Tapi kan sè penting bânnè potongan. Mon potongan ta' nyangka, enjâ' rèng ros-koros celleng sanèka. Kèng dhân ghulâ heran bân takerjhât, bu, alèm santrè, ana' kana' rè hebat, dhân ghulâ kagum. Anèka santrè Banyuayu. Coma dhârân panjhennengngan akadhi ka'dinto sadhâjâ, ghi. Èparèngana alèm sadhâjâ, sèngghâna ollè èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, bân malar moghâ sadhâjâna ollè barokahna pondhuk. Amin, Allahumma. Ampon, sakèran saka'dinto sè bisa sampayaghi, bân sakalèyan aghi' bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè bung bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.